Үтүө күнэн күндү доҕоттор, бу Дьокуускай биэрии бэйэтин этин саҕалыыр. Бүгүн биһиги Саха түмэлигэр кэлэн турабыт. 1998 сыллаахха кыыс уҥуоҕун манна баар эһиги үгүстэр билэр буолуохтааххыт 60 сылы быһа бу түмэлгэ турбута. Дьиҥнээх уҥуоҕа, кыыс уҥуоҕа. Онтон билигин бу уҥуоҕу сөргүтэн, хаҥаттан бу саҥа миэстэҕэ турар. Олус диэн били элбэх киһи ыйытар, итиэннэ биһириир экспоната диэн этиэххэ наада буолар. Бу туһунан бүгүн биһиги бу Дьокуускай биэригэ эһиэхэ анаан кэпсиэхпит уонна сырдатыахпыт. Миэхэ манна көмөлөһүөҕэ этнография салаатын сэбиэдиссэйэ Василий Васильевич Попов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Василий Васильевич, аан бастаан биһиги кэпсээн саҕалыахха, биһиги көрөөччүлэрбит өйдүүллэрэ булу, сорохтор булаана хаҥас истэр көрөөччүлэргэ этиэххэ. Бу кыыс уҥуоҕа бу түмэлгэ хас сыл турбутай? 1937 сылтан күһүҥҥүттэн һэп 1980 1998 сылга диэри 65 сыл устата һэп муус устар ыйыгар диэри аба уос дьорҕо кийиитин көмүүтэ тура сылдьыбыта. Киистиэрбит сиртэн Мэҥэ Хаҥалас оччолорго оройуон булла, оройуонуттан аҕалыллан турар булбута. Тоҕо диэтэххинэ онно кэрэхсэбиллээҕэ тугуй куура хатах хаалбыт өлүк этэ уонна баай таҥастаах саптаах эп онон бу сахалар таҥастарын кэпсээри-ипсээри көрдөрүүгэ туруордахтара дии. Ити көрдөрүү сүрдээх кэрэхсэбиллээх эбит. Тоҕо диэтэ мин 2004 сылтан бу түмэлгэ үлэлиибин. Онно элбэхтэ бу кырдьаҕас саастаахтартан истэр этим бу. Ити былыргы көмүүгүтэ ханна гынныгыт диэн. Ону то ону үксүн буккуйаллар эбит. Болугур айыытын көмүүтэ иин диилэр. Болугур айыыта диэн ити Чурапчыга Чурапчыга Чурапчы улуу улууһу ити туохтарын омоохторо. То эмиэ биир баа дьахтар баа бэйэтигэр тииһинэн өлбүт дьахтар көмүтэ. Онтон эмиэ туһунан кэпсээннээх эп биһи Радзимыахайан сүрдээх кэрэхсэбиллээх туох көрдөрүү этэ. Ону биһиги бу эмиэ дьэ чөлүгэр түһэрэн тэҥнээн көрүөххэ, дьонно кэрэхсииллэр эбит дуу диэн туруордубут. Ол гынан баран биир тус бэйэм баҕа санаам диэн бу көрдөрүү нөҥүө биһиги бу уопсай сахалар көмүүлэрин сиэрдэрин туһунан христианство итэҕэли ылыныахтарын иннигэр сиэрдэрин-туомнарын туһунан кэпсиибит. Биллэ турар дьон баҕатынан, аттаах көмүү туһунан, дьон өлбүт кини хайдах харайылларын туһунан, кэрэх туһунан, ойуун кэрэҕин туһунан дьоннор буккуйаллар. Кэрэх диэни уопсайынан буккуйаллар этэ. Ойуун кэрэҕэ диэн атын ити ааһан айаннаан иһэн тохтоон ити сир аһатын барар кэрэҕин туһунан. Ити курдук туох араас билиини-көрүүнү биэрэбит уонна өссө бу көрдөрүүнүҥэ биһиги дьэ саха төрүт таҥаһын кэпсиибит. Бу көрдөрүүгэ саха тугун дьахтарын таҥаһа көстөр буолла. Ону кэпсиибит. Саха төрүт таҥаһа ити 19 үйэтээҕи, 25 үйэтээҕи таҥастан отой атын. Это аны билбэттэр. Это бастакынан туга суох. Быраҕыллар саҕа эҥин диэн суох этэ. Онно уһуна киһи тобугар дылы буолар. Бэт уһаабыта тобугуттан арый арый түһэр. Оттон ити 19 үйэтээҕилэр сүрдээх туохтар дии. Туох тобуктан аллара тилэҕэр дылы уһуннаахтар. Дьэ уонна иккиэргэр бөҕөтө ити 19 үйэ диэн атын цивилизация. Капитализм, хаччы табаар сыһыан цивилизацията. Онно ити хаҥа хаха баайдара, ирдэбиллэрэ атын буоллаҕа. Ол ити отой уларыйбыт, буккуллубут культура. Ото төрүт культурабыт отой атын. Холобура биир кэлимсэ ыстаан диэн суох. Сыалдьа, сутуруо. Аны биһи дьон буккуйаллар. Сыалдьа, кыабака симэҕэ диэн кэн араарбаттар. Уонна ити кыабака симэҕэ туһунан сыыһа өйдөбүл күн бүгүҥҥэ дылы тарҕана сылдьар. Ити сотору-сотору иһин көрөҕүт буолла ити кийиити таҕыннараллар дии. Дьэ уонна кыабака симэҕэ бөҕөлөөх игиннээх. Уонна этиллэр бу кийииккэ кийиит кыабака симэҕэ кэтэр курдук өйдөбүлү тарҕата сылдьаллар. Оннук буолбатах. Кыабака диэн тугуй? Кыабака диэн бу киһи иһин кииниттэн атаҕын икки ардыгар дылы кыабак өттүн кыабака дииллэр. Оччотугар кыабаканы сыалдьа аһалар. Сыалыйа сыалдьаһар. Ол сыалдьан буоллаҕына киэргэллээх буолар. Ол киэргэлин дьэ кыабака симэҕэ дииллэр. Оттон арыт тиһиллибит буолар, тигиллэ сылдьар буолар. Ону бу кыыс көмүтүөрүтү уруһуй нөҥүө көрдөрөбүт, кэпсиибит. Кыабака симэҕин ити оҕуруо киэргэлэ түөрт-биэс тарбах кэтиттээх буолар уонна дьэ субуруйан түһэр араас быһыылаах-таһаалаах алтан, үрүҥ көмүс тиэрбэстэрдээх буолар. Кыыспыт биһиэнэ 18 сүүс саастааҕар туберкулез ыарыыттан өлөөхтөөбүт сөп. Иннин бу олоҕу билбэккэ бардаҕа дии. Кини хас эмэ сыл быһа тэллэххэ ыһыппыт кыыс сөп да. Ол иһин бу суд миэстэтигэр эппиттэрэ бу баттаҕа ыһыппыт сиринэн дэби дэби оттон суох дэби элэйэ хаалыар дылы ыһыппыт. Уһуннук оттон уһуннук сыппыт этэ. Ама итиччэ өр сытар киһи хайдах да кигит буолбат буолла. Көннөрү кини кыыс эрэ буоллаҕа дии этэ. Һэп, аны буоллаҕына маннык кыабакка симэҕэ бу субуруйан тура туох да буоллаҕына улаатан эрэ кыргыттарга, сиппит кыргыттарга, далбар хотуттарга, эбээлэргэ эбээлэр көмүүлэрэ эрэ эмиэ баар. Ол эбээлэр бары кырыллыбытынан кыыһына сылдьыбаттар уонна кийиит буолбатах буоллахтара дии. Оччотугар ханнык өйдөбүлгэ биһи кэлэбит? Бу дьахтар аймаҕа бүтүннүү харыстыыр аналлаах киэргэлэ. Аны буоллаҕына икки суолталаах. Дьэ бастакынан ити хаамтахтарына ити субуруйан түһэр тиэрбэстэр биллэ турар тыаһыыллар буоллаҕа. Тыаһыыллар, хамсыыллар, халгыны хамсаталлар. Это ол түмүгэр була ити тыаһыылары куһаҕан тыы тыын чугаһаабат диэн өйдөбүл үөскүүр. Это аны киһинэн буоллаҕына били халгын хамсаатаҕына бу бу кыыс тулатынааҕы далбар хотун тулатынааҕы халгына чэбдигирэр буоллаҕа. Бу гигиеническэй суолталаах этэ. Этэ барыта толкуйтан оҥороллор, бу мээнэ оҥорботтор. Оччотугар барылара харыстыыр аналлаах. Аҥардас кийииккэри курдук көрүү ити ити сыыһа буолар. Аны бу көмүүбүтүгэр буоллаҕына биһиэхэ биллэн турар ураты манна туох даҕаны көмүүттэн аҕалыллыбыт суох. Иннигинэ киһи сиргэнэрэ манна киһи дьаарханара туох да суох барыта туох саҥа оҥоһуктар. Бу маны экспонатяҕа. Да. Холор бу туга холбото холбото. Холботон ити суон хаптаһыннара полистиролтан оҥоһуллубуттара. Бу кыыс буоллаан эти-сиини быһыыта эмиэ полистиролтан быһыллан кыһыллан оҥоһуллубута. Ити туох төбөтө пластилин Бу буоллаҕына тугу тирии таҥаһа бу барыта эбэтэр ити кытыйата ити матаарчаҕа барыта саҥа оҥоһуктар. Манна киһи куттанара дьаархаана туох да суох. Оҕолорун хайдара киһи биир эти тардыах курдук хадара сытар дии. Оннук буолуохтаах. Ол иһин оҥоһуллубут. Тоҕо диэтэ мин ити оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бу ити Аба уос дьорҕо кийиитэ кэлэми көрөр этэ. Биһи этнография оскуола оҕолоро кыһаллыбат дьон буоллахпыт дии. Биһиэхэ ити куттал диэнтэн этэ. Ити кутталтан кэрэхсибил үөскүүр. Куттана-куттана кэлэммит ол тииһин тарҕатын мин холобур өйбөр онно хатана хаалбыт. Маҕан хап-хара сирэй, муус маҕан тиис, уонна ити ытарҕалар баччааҥҥа харахпар хатана сылдьар. Онтон бу түмэлгэ киирдэхпитинэ уҥа өттүбүтүгэр бадахпа тутатына бу экспонаты көрөбүт уонна бу манна күүстээх оҕустук сааһынан хааччахтаах быһалаахта бу. Араас дьонно кэлэллэр то киһи чөл чөл киһи уонна араас ыарыһах дьоннор кэлэллэр буолла. Биллэн турар кинилэр ити көрөн баран бэйэлэрин туруктарынан араастык ылыналлар. Уонна ити ити таҥаһа сабы кэпсиирбитигэр бу туохтара билиҥҥи билигин бу хаҥа урук бу сахалар Үксэ кэлии дьоннор диэн үөрэтии урук баһайар этэ. Ити тюркская культура билэр кини баһайдаҕа дии. Ити монголлар культуралара. Оттон билигин бу дьаныһан туран ымпыктаан, чымпыктаан аҥарда суох кэлии диэҥҥэ үлүһүйбэккэ наҕылыччы толкуйдаан ырытан көрдөххө олохтоохтор культуралара эмиэ биллэр это. Аны туран бу көрөр биһиги экспонаппытын биһиги талбан биэриигэ эмиэ быһа эфиргэ манна быһа холбонуобута дии. Баар этэ, аны булааны биир боппуруоһу ыйыппыппын кэннэ биһи эбээспит хомойуох иһин быстан хаалбыта, биричиинэтэ биллибэтэҕин но биһи кэлэн быһаарбатахпыт. Ол боппуруоһу мин сотору эмиэ ыйытыаҕым. Эрээрин буллаҕына ол инньэ маннык ыйытыахпын баҕарабын. Бу манна били 31 сыл тухары дии, бырастыгын 61 сыл устата дьэ манна ыһыппыта уонна холобура бу сүтэрбиттэрин кэнниттэн билигин дьэ төһө элбэх киһи манна кэлэн көрөрүй бу экспонаты? Оттон туох ыйыттахпына дьон ити культура үлэһиттэрэ кинилэр барыта тугу хомуйаллар ити төһө киһи сылдьыбытын ити касса нөҥүө барытын билэбит. Ону иһиттэххэ оттон иһин дьоннор кэрэхсииллэр быһыылаах, ол гынан баран оттон араас өйдөбүл гынан баран үчүгэй туох өттүлэрэ баһыйар оттон дьон дьон кэрэхсээн көрөр өттүлэрэ баһыйар. Онно биһи бу кэпсиирбитигэр дьон хайдах аахпытыттан, төһө бэлэмнээҕиттэн, бу киһиэхэ кэпсиэххэ сөп дуу диэн санааттан эбии билиини-көрүүнү биэрэбит. Холобура, Холобура, биир эмэ киһи баҕар билим таһымнаах суруйуулары ааҕара буолла. Онно буоллаҕына суруллар бу удаҕан көбүүтэ диэн. Сөп? Ордук ити фразустар суруйуулара тылбаастаммыта тахсыбыта сөп. Онно шаманка извечной мерзлоты диэн. Оттон шаманка диэн туохха сыһаллар? Шаманка диэбэттэр удаҕан дииллэр сөп. Онно вечная мерзлота диэн много мерзлотная диэн элбэх сыллаах тоҥ буолла. Вечный диэн туох туһаҕа айылҕаҕа. Ити дьэ көрү хара маҥнай кытта сыа хуруйан хаалыыллар наука үлэһиттэрэ. Онно буоллаҕына бу икки бэлиэнэн удаҕан дииллэр эп. Бу эдэр киһи өлбүтүттэн дьаарханан тарбахтарын токурутан баран ырбаахытын сиэҕэр симмиттэр уонна таһынан тигэн кэбиспиттэр. Ити дьаарханы бэлиэтэһэп. Иккиһинэн буоллаҕына, ити француз археологтар дьиктиргээбиттэрэ атаҕа уонна көндөй көхсө бу уһата сытар илиилэринэн эмиэ баайыы баайыы быалаах. Ону этэллэр бу куттанан баайбыттар, удаҕан быалаах дииллэр. Оттон биһиги дьэ бэйэбит ырытан көрүөҕүн сөп. Быа саха көмүүтүн үксүгэр баар. Тоҕо диэтэххэ өлү киһи өлүгүн сөп, уонна ити холботун эти эбэтэр ити куорчаҕы ини тус-туһунан оҕус оҕус кырҕатыгар тиийэн илдьэллэр. Сөп. Ол тиийэн илдьэллэрэ били холбоҕо ытыыралларыгар табыгастаах буолан өлүгү маннык көһөйдүүн диэннэр баайаллар. Ол хайдах баайбыттарын курдук көһүйэр буоллаҕа. Эттэ. Оттон дьэ холбоҕо ытыаран бараннар дьэ быатын сүөрэллэр эбэтэр быһаҕынан быһаллар. Куттанар буоллахтарына, дьаарханар буоллахтарына сүөрбэттэр. Эттэ. Ити ханнык баҕара өлүктэн өлүккэ түнүк баар буолар. Удаҕан, ойуун кинир диэн буолбатах. Ити тиги аан бастакынан археолог Ефим Дмитриевич Стрелов сүүрбэһэ сыллардаах бу Хаҥаласка археологическай хаһыытыгар булаттаабыт этэ. Ону кини сахалар ортолоругар олорор киһи буолан, билэр буолан бу соһуччу арыйыы оннук маннык оҥорбот буолла. Көннөрү бэлиэтиир эрэ. Ата французтарын буолла бу соһуйбута өмүрбүтэ буолаллар. Онно хомойуох биһиги археологтарбыт, этнологтарбыт утарыахтарын, хайыахтарын хаҥата суох сылдьаллар. Оттон хаҥата суох сылдьыы диэн ол аата сөбүлэһии биир көрүҥэ буолла. Баҕар ити биһи биллиилээх археологтарбыт Розалия Иннокентьевна, Анатолий Игнатьевич ити археологическай экспедиция кыттыбыттара эбит буоллар итинник сыыһа сыыһа өйдөбүллэр билим таһымыгар тахсыахтара суоҕа этэ. Сөп, ону булаана ити манна 61 сыл устата ыппыт холбор ити киһи кыайан көмүллүбэтэҕинэ этэргэ дылы үөр буолар игин диэн баар дии. Итиннэ холобура хайдах бу манна дьиҥнээх уҥуоҕа бу түмэлгэ эмиэ хайдара дууһата баһата баар буолан эрэ олуй. Дьонум хайдахтааны туох суох диир кыам суох. Тоҕо диэтэххэ түмэл үлэһиттэрэ бары билэллэр. Мин баар-бар икки да үс туох уларыйбыта харабыллар. Оттон ол оччотооҕу ол киистиэрбиттэн бары көмүү баарын аҕан эмиэ араас кэпсээннэр кырдьыктаах кэпсээннэр буоллаҕа. Ону хайдах даҕаны киһи ылынарга тиийэр буоллаҕа. Василий Васильевич бэйэнэн тугу эмэ көрбүтүн да холоро манна үлэлиир. Оо, мин мин куттаҕас киһи суох этэ. Барытыттан хэрэхэй тиийэ дьааххана сылдьабын ол гынан баран киһи туохтара биллэн турар түбэлтэлэр баар буолаллар буоллаҕа дии. Онно мин кэпсээтэхпинэ манна туһунан биири оҥоруоххутун сөп. Ата биири эмэ кылгастык. Кылгастык да. Кылгастык кэпсээтэ бу манна музейга оччотуоха даҕаны түбэһэ иликпин итинник дьикти түбэлтэлэргэ. Ол гынан баран ити бэйэм археологическай үлэбэр Баар бэйэ буоллахтара Дьону кэпсээтэхпинэ бүгүн уһаах тэнийэ хаалыахпыт. Кэпсээн таһаха сииринэн кэпсээн уһуох диэн бараммын оттон төһө баҕара кэпсиэхпин сөп. Аны туран былаана били холбонуутугар тендерэ була мин ыйбытым дии били ити эн эбиргин эттин холбара харабыллар уларыйаллар этэ диэн да ото тугу эрэ көрөннөр билэннэр ин хаддара киһи этэ тардан уларыйыахтарын сөптөн улаана бу түмэлгэ билигин оччоҕуна баар дуо диэн ыйыппыппар пюм быстаабыппыт диэн аны билигин мен ыкпар быстыбат нибит онон баҕаста ити туһунан кэпсиигин Ити ото мин мин туох диэхпиний э ото туора айылҕа дьиктилэрэ иһин буоллахтара айылҕаҕа суох диэн өйдөбүл суох айылҕаҕа туох барыта баар ону хайдах ылынаргыттан тутулуктаах буолар ону биһи биир билэр бэйэбит эйгэбитигэр олордохпут атын эйгэлэри биһи биһи билбэппит ол иһин бу хака итэҕэл хака эрэ итэҕэлэ диэн буолуо да былыргы итэҕэллэр былыргы итэҕэллэр оттон араас өрүттэрдээх буолла оттон сыымайдаан туһалаан ыла көрдөххө атын киһи олоҕор туох ылынарыылаахтар туохтаахтар туһалаахтар холоро биһири баар буолбатах буолла этэ ону хас биирдии үүнээйи хас биирдии сибэкки да буолла мин ото сөбүлээбэппэ кыргыттар этэ сибэккин быһа тардан ылан барыты нууччалыы үтүктэннэр венок иһин оҥостоллор иирдэ туох барыта тыыннаах буолла саха өйдөбүлэ мин диэннээх кини олох олороору төрүүллэр үөскүүллэр уһууллар ситэллэр кэхтэллэр сүтэллэр биһи эмиэ онно кинилэр курдук буоллахпыт оччону бэйэ-бэйэбитин тэҥнээхтик сыһыаннаахтаах буолла кыл да буоллун туох да буоллун оччоҕуна бу түмэлгэ абааһы баар дуу Ата туора баара был тыас уус баас баар бэбэ холумун былыргы кулуп туохтарга ити кулупка эҥэ хоно ини хедьүөккэ буолла тыас ото киһини утуппат тыастар баар буоллар кэлин киһи үөрэнэ хаала кыһалла то болоппос тыаһа киһи хаамар тыаһа ити мин би магнитнай лента курдук эргэ дьиэ дьиэ туга сааһынан мас сааһынан бэйэтэ хабан ылар буолла. Ото халгын уопса ханна баар хапсырдылар дии хаҥа да дьиэҕэ да аны буоллун дии. Онтон бу манна өссө холобура бу түмэлгэ араас былыргы били өбүгэлэрбит туттубут маллара буоллун да буолара буолан сити дьиҥнээх. Итини итини биһи дьэ мин урук бэйэбинэн билбитим. Былыргы маллары онтон-мантан ылар инди буоллахына сиэр туохан оттон ааттаһан көрдөһөн буруонан ыраастаан ылыахтаах. Холоро бу сельхозтехникум үлэлии сылдьан 1994 үс сыллаах икки студенны кытта Уус Алдаҥҥа бардым. Музейга музейга экспонат аҕала диэн. Ону Уус Алданы тоҕо талбытым диэтэххэ арый кытыы иһир буоллаҕа. Кытыы иһир буоллаҕына кэм ону ол бу былыргы ордубута буолуо диэн. Аны биир нэдиэлэ сылдьыбыппыт, тугу да булбатахпыт. Оттон ыкса Гусей Петрович диэн история учуутала баара тиий ону киниттэн ыйыппытым хантан булуохха сөп диэн. Өө туох бу манта чугас быһыттаах дьиэгэ үс ампаар хатанан турар. Онно барын диэтэ. Ону тиийбиппитигэр лааҕыр оҕолоро титик тута сылдьаллар этэ. Ону дьэ киэһэ Оҕолор утуйбуттара кэннэ ол улахан икки улахан киһини ыҥыран ыламмын балааккабар киллэрэммин ити туохха сэбиэскэй былаас саҕана сыҥаах аһыыта диэн анаан хаччы көрүллэр этэ. Уон сэттэ сокуобай этэ. Оттон ылбыт аспынан дьоммун аһаттым. Уонна хаҥалары-иҥэлэри элбээбитин кэннэ дьэ туох соруктаах кэлбиппин дьэ баҕа санаабын эттим. Аны ээ дьэ биир ампаар алдьаммыт онтон ылын төһөнү баҕарый диэбиттэрэ. Дьэ мин нөҥүө күнү дьэ студеннарбар кэпсээтим, үөрүүбүн үллэһинним. Бэйэбит хонуоххайын диэн буолла. Аны дьоммут буоллаҕына ол күн туохха бардылар. Кыыллаахха студеннар кэлбиттэр. Ол студеннар киэһэ туох сынньалаҥ киэһэтин тэрийии буолар. Онно оҕолору дьэ идьээрилэр айанна айанныыбыт диэн буолла. Мин буолла үөрдүм ахан. Ким да суох буоллаҕа, бэйэбит эрэ хаалабыт. Ону студеннар бары суох-суох биһи түүнү быһа абаһалаах кэпсэтэн таҕыстыбыт хоммоппут. Кырдьык туора баар быһыылаах диэтилэр. Оттон дьэ ол ампаартан араас былыргы буораҕын эстэр хаалары ылаттаатыбыт, чорооннору ыллыбыт, тууйастары, ыаҕастары ылаттаатыбыт. Дьону маны ыллыбыт. Онтон диэтэр туохха хоспоххо онно эмэ хонобун. Онно тахсан хаатылыы олордохпутуна арай хап-хара былыт тахсан иһэр илин диэкиттэн ээ. Хап-хара былыт уонна этиҥнээх, өссө чаҕылҕаннаах. Ону киһибэр эттим, киирэҥҥин туоххун араар диэтим. Телевизорга уоккун араар диэтим ээ. Киһим киирэн алаарда ото хааттылыы олорор, мин буллаҕына ото бэлэм олоробун. Буруйдаах киһи мин буолла. Төбөм оройунан этиҥ эттэҕинэ дьаһайдаҕына хайдах тыас иһиллэр эбит диэтим ээ. Оттон дьиэ хаайбытыгар оҕонньорум туох суорҕан анна киирэ хаалла. Оны этте этте Гусим Петрович туох буоллун диye. Эй дьаабылына хатыйым бэйэм да кыбыһынным диир. Ону күүскэ охсуута. Оттон студенттар сүкүрэн кэллэр сүүрэн кэлэн баран бардыбыт да бардыбыт биһи хоммоппут диир. Чалҕан тиэргэн иһигэр хаайбыт. Оттон дьэ хомунаммыт били биһитини быһыттаахтан ити күөл нөҥүө күүппүт Урал массыына Малагын Алексей диэн суоппар ааттаһан көрдөһөн дьэ үс түөрт саҕана дьэ хомуннубут. Аны гына хоммотубут. Суох хоммотубут. Аны бөһүөлэктэн тахсарга уҥа диэки маскынан эргиллиэхтээҕэ. Аны биһиги массыына хаҥас диэки эргиллиэхтээхин, Танда диэки барарга. Аны биһиги тоҕо эрэ уҥа диэки барабыт, уҥа диэки барабыт, уҥа диэки барабыт. Ону тоҥсуйан ыйыттахпыт аайы киһибит кыыһырар ахан. Аты таспытыттан хатаан кэбистэ. Оттон дьэ ол түннүк кыра баахта массыына буолла, Урал баахта. Аны түннүк быыһынан көрөбүт туора сварка уота сырдыргыыр, туора кубаалтанан охсоллор, хайыыллар инньэ. Чэ алта да сэттэ да аһаҕана дьэ айаннаатыбыт. Биир үөрүүбүтүгэр хаҥас диэки халаллар буолла. Аны дэриэбинэттэн бөһүөлэктэн тахсар биир өттө пилорама, биир өттө киһи уҥуоҕа, биир өттө ити быһыттаахха барар суол. Биир буоллаҕына тандаҕа барар. Онно эргиллэн эрдэхпинэ туох эрэ маннык кымньыынан охсор курдук тыас иһилиннэ. Ыһыы-хаһыы буола куттаныы. Онно өссө олохтоох дьахталлары ылла быһыылаах биир иккини бэйэтин кабинетын иһигэр. Таҕайыахпыт тохтоотохпут. Отоппут ураа массыына көлүөһэтин били шланкалаах шланката тоҕо тардыллыбыт уонна били харысхал тимирдээх эбит. Отуота була ханна эрэ тоҕо тардыллан бэрт кыраттан ииннэ сылдьар эбит. Ону дьиктиргиир бу ханнык чөҥөчөккө ханнык тииккэ тоҕо тардыахпын сөп. Ону аһаҕас суол буолла, киэҥ суол буоллаҕа. Ону наһаа дьиктиргээбит. Оннук оннук мачайданан, бискэйдэнэн дьэ тоҕус саҕана дьэ Тандаҕа тиийбиппитигэр аны массыынаны тутан ыллылар. Хопкос массыыната диэн буолла. Биитин түһэрэн кээстилэр. Аны буолбутугар ханаарга олордохпутуна Малагин Алексейбит тиийэн кэллэ. Үөрбэ-көппүт ахха миигин дьэ суоттуга ыытар буоллулар. Отчуттарга туох ас аҕалар буоллум диэн. Биһи дьэ үөрэ-көтө онтон ыла дьэ суолбут дьаһаллыбыта, тоҕо көппүтэ. Онтон кэлбиппин кэннэ то хопорго хаччытын барыта төлөөн, эбиэттэтэн иннээн баран хайааппар киһим ыҥыран ылан үс маннык кыра бочкалаах этэ. Онтон балык бэристэ, уонна эттэ бу туох айылаах эрэйи көрдүбүт. Тугу идеяҕыт хантан ыллыгыт диэтэ. Ону быһыттаахта диэппэр хүддээн хүддээх хомуйбута. Василий Васильевич, уонна оттон бу кыыс уҥуоҕа экспонат өссө даҕаны баар турар. Дьон баҕатын да тутулуктаах буолла. Дьон баҕарар буоллаҕына биһиги биллэн турар билин туох бу туохха эргэ дьиэҕэ киирэр аан кыт-кытар турдахпыт дии кыһалҕаттан анараа өттө туохха барда сууллар туруктааҕа да сабылынна. Да, ол гынан баран дьон баҕарар буоллаҕына биһи дьон баҕатытта сиэрдэтэн эмиэ үлэлиибит. Василий Васильевич, эйиэхэ махтанабын, үрдэ сүдү кэпсээбиккэр. Бу кыз оҕон эһиги саха түмэлигэр кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Манан биһиги бу Дьокуускай биэриибитин түмүктүүбүт, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолун.